Misigisimanaqaaq, ila meeraaffigalugu nuannarisorujussuullugu ajornikuullugu. Aammali inuit ikittuararsuanngorsimagaluarlutik massakkut maani 200-liinnarnitsinni inuppassuarujussuit ilisarisimasat meeraqatikkut qanga takusimanngisat nuanneqaaq takullugit. Alianaarnaqaaq. Alianaarnaqaaq. Makkulinnut nerisassat kalaalimerngit. Tassa tamakku pitsaanerpaat. Aasaq sapaatip akunnera ilivitsoq Paamiut nunaqarfigisaa Arsuk ukiunik 200-nngortorsiorluni nalliuttorsiutigineqarnerani pisorpassuaqartumi najorneranit assilisat ilamernganit isiginnaalaassaagut. Nunaqarfiup nalliuttorsiornera juulip 18-ianni aallartippoq oqalugiarnermik erinarsornermillu. Naalagiaqatigiinnerup kingorna balloninik tunioruasoqareermat nunaqarfiup iliveqarfiani eqqaassutissamik kransiliisoqarpoq. Siuligut ilaqittagut meeraaqqaniit utoqqarsuarnut maani iliveqarput. Aammali arsimmiiginnaanngillat aamma nunani allaninngaanniit maanga arsimik nunasisimasut. Aamma toqukkut qimaginnikut aamma maani iliveqarput. Qanga atuarfiusimasumi maanna katersugaasivittut ineriartortinniarneqartumi ammaanersiorneq najullatsiarparput. Nunaqarfiup katersortarfiata silataani inuit alianaasaarlutik imminnut sammerujoorput najoqqaallattaajutigalutik. Aammakku aamma katersortarfimmi sutortut. Akunnialunnguit qaangiutiinnartut nunaqarfiup arsaattarfiani sijaasaarneq aallartippoq. Savallu neqaat pølsit allallu nerliutigineqarput. Nunaqarfimmi ullorsiorneq aallartippoq nerinerinnavissuarmik. Sunaaffami unnukkut aqajeqqersimaareerlutik qittannialeramik. Suli unnuppianngitsoq meeqqat qittatilereerput. Sila taarsiniariartoq meeqqallu innartinneqareerunnarsimmata inersimasut qittallutik aallartiinnaqaat. Arsuup ukiunik 200-liinera eqqorlugu nunaqarfiup oqaluffia ukiunik 75-inngortorsiorpoq. Palasisoraarneq Abel Jacobsen 74-inik ukioqarpoq. Tassa uagut naalagiarujuttortuuvugut sungiusimavarput taamatut. Oqaluffik tassa ingerlaqatigerujoorpara. Tassa oqaluffik 1930-mi sananeqarami aleqqaartinneqartoq. Uanga 1931-mi. Uggornarpoq ilitiginnginnakku. Ilitigeqqajaratta. Abel Jacobsen 1957-imi oqaluffimmi pattattunngorpoq. Ukiut sisamat qaangiummata ajoqi pattassinnaasoq tikimmat atorfimminit soraarsitaavoq. Eli Olsen tamaat ajoqinngorami. Pattallaqqissorsuugami. Taava soraarsitaaneq siulleq tassa. Atorfinni soraarsitaavugut siullermik. 61. Tassuunaartoq taamaaliortuussassinga. Pattassinnaasunik tikitsaartorlu soraarsitaallungali. Pattappiarsinnaanngitsunik tikitseqartorlu atorfinitsitaallungali. Tassa immaqa tassami oqartarpugut. Immaqa aatsaat taama atorfinimmi soraarsitaakkulatigisaqarpoq. Taamaassorusarpara. Qasseriarlunga soraartaanerlunga kisianni eqqaamanngilaa. Pattattoq atuaasorlu 1985-imi ajoqinngorniarluni aallartippoq. Kingorna suliffimminit soraarsitaaqinngilaq. Ukiut tallimat ajoqioreerluni 57-inik ukioqarluni palisinngorniarluni qinnuteqarami ima akineqarpoq. Iluatinnaraluaqaatit, kisianni utoqqaavallaaqaatit. Tassa akissutaa. Pisortaasoq taamanikkut akissutaa. Tassa ajorinngilara, soqutiginngilara itigaraluarama. Taava ukiut taanna juullisioriarluta ima. Januaarip aallartilaartoq. 90-imi aallartippoq. Februarimi aallartitsissaaq. Taava ullaaq telefoni sianermut tigullugu. Jonathan Motzfeldt, Junnu, sianerpoq. Oqarpoq: Aapi, unnuaq ataatsimeeqatigivattugut naalakkersuisuni. Pimavit palisinngornianut ilanngussinnaavutit sillimmatitut. Abel Jakobsen ukiuni arfinilinni Paamiuni palasitut atorfeqarpoq. Tamatuma nalaani Peter Sørensen atuasutut atorneqartalerpoq. Puiginngisaannarpara 1992-imi siullerpaamik naalagiartitsigama april 29-ani. Tassa taanna. Siornatigut naalagiartitsisinnaagaliorpunga marloriarlunga kisianni qimaasarama naalagiartitsimananga. Sooruna? Tassa ila aamma aappaatigut ajukkullunga. Naalanngipajaarpallaartarikkigama aamma quiasaartigigaminik. Taanna imaattoq. Ajukkuffigigaluarakku siullermik Karen Hansen taanna naalagiartitseqqaarpara. Oqarfigivara imaattoq. Appittarsinnaavunga uanga. Tassannga ajukkutinngilanga. Tusiitinik appittarnissannut. Kisianni tulliani naalagiartitsisinnaassuunga uanga. Illit naalagiartitseriarit. Taava taamaalillunga 1996, 96 tungaanut naalagiartitsisartaaqqaarlunga imaattoq. Ajoqissaarimmat atuasutut aallartippunga 1996-iminngaanniit. Ulloq manna tikillugu Peter Sørensen ajoqitut atorfeqarpoq. Assulli ikiortissaaleqisarpoq. Aamma ulapinnartarpoq kisianni aappaatigut oqarsinnaavunga ilaanni kiserliortarpunga una pillugu. Oqaluffileriissassamik pissarsineq ajuleraangat. Pissarsineq ajoratta. Ilaanni oqaluffilerilaaraluarlutik. Sivikitsunnguamik oqaluffilerigaluarlutik. Taamaatisoraartaramik. Taamaalillutik allatut ajornartumik uanga piliilitullu ingerlalertarlunga. Asaasarlungali. Soorunami nuliama aappaa aamma ikiortarpaannga. Pingaartumik nalliuttoq qanilligaangata. Nunaqarfimmiut 150-it missaanniittut ajoqiuffigalugit nuannaraa. Nunaqarfik nalliuttorsiornerani oqaluffik ulikkaaqqisaqattaarpoq. Sapaatilli ilaanni naalagiartoqanngitsoortarpoq. Qinnutiginikuugaluarpara. Aasamiliinniit ullut 14-ikkaarlutik naalagiarsinnaanersugut. Kisianni taanna aamma. Taama itigartitaavunga. Sapaatip tamaasa tappikaniissuugut. Takkuttoqanngikkaangat qaniliortarpit? Ammukartarpunga. Matiinnartarput. Ha? Matiinnartarput. Aa, matiinnartarput. Ajoqip 66-inik ukioqalertussaasup atorfimmini taartissarsiorneq ajornartittuartarpaa. Aamma ajoqissami ilinniartitsiniarsarigaluarpugut maanngaanneersumik. Kisianni tassa piumaseqarneq ajorama uggornartigu. Arsummi nalliuttuni ileqquuvoq Kangilinnguani sakkutuuaqqat arsaallutik unammersuartarlutik. Siullermilli nunaqarfiup inuusuttortai utoqqasaartaanut unammeqqaartarput ajugaasullu sakkutuuaqqanut unammisussatut ingerlaqqittarlutik. Nalliuttorsiornermili paatsooqatigiinneq pissutigalugu tamanna piviusunngunngitsoorpoq. Nunaqarfimmiulli inuusuttortai utoqqasaartaminnut unammipput. Utoqqasaat målimiittuat isertitsiffiunngilaq. Anguniarnermilu utoqqasaat ajugaangaatsiaqalutik ingerlaqqikkaluarput. Sisamanngornermi ullaakkut piniartut piukkuttullu puisinniarnermi sukkaniunnermut peqataaniarlutik aallaannaqaat. Puisinniaqataasoq Anders Kleist malinnaavigaarput. Aallaqqaarnitsinniit minutsit 10 qaangiutereersut Anders Kleisti suli qamaniassaqqaartoq puisittoq siulleq nunaqarfimmut tikiuppoq. Avataanili puisinniaq suli ilungersorpoq. Puiseq aqqallaaraaq. Anders Kleisti seqqoraluarami naami puisit ajornavinngikkunik Andersi uniutuvoq. Kiisa tunniutiinnarpoq. Arsuummut pileriallaratta Qaanamik takutitsisoqartoq. Kalaalimerngit ulloqeqqanut sassaalliutigineqarput. Makkulu kalaalimerngit. Arsuk aalisartoqarfiuvoq, tamannalu aamma malunnartinneqarpoq. Aalisariat pisaminnik angineqqusaapput. Qaangissanerpam 69. Aajuna ajugaasup saarullingaatiarujussuaq tulluusimaaqaluni nunaqqatiminut takutikkaa. Aalisaq 101 centimeterimik angissusilik. Ima sarfanerukinnerali. Nikallujuisaarlunga. Kangimut sarfaatitorujuinnarlunga tassa. Asasakka nunaqqatit avataani taikkiartorlusi tikissimasisi. Nunaqarfitta tamatta asasatta. Arsugaq, asasaq, ukiinik 200-liilluni nalliuttorsiornerani, inuuissiornerani tamassi maanga aggersimasisi tikilluaritsi pilluarisilu. Maani najuunnersigit sapaatip akunnera 29 nuannernerussunngortipparsi. Ullumikkullu ulloq pingaarneq suli nuannaarlusi. Naalluarisiuk maani najuunnersigit nunaqarfimmimmut asanninnersi ersersipparsi. Siulivut piniagassaq inuussutissaq malersorlugu nuttarsimapput. Arsiip eqqaani siammarsimapput. Illunnguani issunik ujaqqanilli qarmalinnik ukiorsuaq anigertarsimavaat. Nunaqarfipput inuttoorsuunikuusimavoq. aalisarfiulluarlunili eqqarpullu piniariarfinnik aamma ulikkaarluni. Ullumikkullu inuuniarnerup allanngorluinnarnerani suliffissaq aningaasarlu naalaganngorsImammata nunaqqaterpassivagut periarfissanik ujartuillutik amerlasuut allamut nuuttariaqarsimapput. Kissaatigissavara nunaqarfitta 200-liilluni nalliuttorsiornerani pingasoriarluta hurrarutiginissaa. En, to, tre. Hurra! Hurra! Tallimanngorneq juulip 22-at ulloq pingaarnerutinneqartoq taamaasilluni aallartippoq. Katersortarfimmi ullaakkorsioqatigiittoqareermat Jonathan Motzfeldt naalagiartitsivoq. Qilanaarluta aggersimavugut. Aamma qilanaarpugut unniarsuutiginnissalluta. Tussiarluta, qilullutalu. Imaatigut ajunaarsimasut kransilerneqarput. Ilisimavarput qanoq iliallannerinnak ajutoortoqarsinnaasoq ajunaarnermik kingunilimmik. Qaannamik, umiatsiaaqqamik, angallammik angallateqaraluaraanniliinniit ajutoortoqarsinnaavoq. Taamaammat pingaarpoq ilisimassallugu mianersernissaq. Maanga katersuuppugut immaqa ajunaarsimasut eqqaasitsissaat arsiip 200-luulluni nalliuttorsiornerani atasumik kransilerniarlugu. Maanga katersuuppugut immaqa ajunaarsimasut ilaqitai tamattalimi qamuuna ilukkut nukittorsaqataasariaqartutut misigisimagatta. Nuannaartarpugulli ataatsimoorneq sumiliinniit nukittoqutigigatsigik. Ulloqeqqanut katersortarfimmi kalaaliminertortoqareermat utoqqaat illuanni kaffiserusaajutaa oqaluasaatoqarpoq. Ualikkut ballonit 200 missaanniittut silaannarmut aallartinneqarput nunaqarfimmiullu assilitillutik. Aamma nersornaasiisoqarpoq Julius Jakobsenip Lullu, aalisartoq piniartoq savaatilik kommunalbestyrelsimi ilaasortaq atuakkiortorlu Inatsisartut nersornaasiuttagaanik sølviusumik saqqarmiulerneqarmat. Unnummagu immikkut qaaqqusat nerersuaqatigiipput qummuroortarnermik naggaserneqartumik. Naggataatigullu qittannersuaqarluni. Sapaatip akunnera nalliuttorsiorfiusoq naggaserneqarpoq Kuunnaat ataani. Tassani siasaartoqarlunilu assigiinngitsunik pisoqarpoq. Nerisassat naammattorsuit Kuunnaat ataanut assartorneqarput. Suli siaasagassat piareerneqanngitsut timitik aalatillualereerpaat. Anaalerineq aallartiinnaqaaq. Kiisami siaasagassat piareermata nerrisiinaleqaat. Qanga tipiginnguarsi. Aamma arnat arsaatiginnaleqaat. Målfimmat! Aap! Peerlugu, peerlugu, peerlugu! Taamaasilluta Arsuup nalliuttorsiornerani pisut ilamerngi takutilaarpagut.